Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. On va finir la partie اللي عندها علاقة ب la comparaison entre la cellule procaryotique et eucaryotique en citant les règnes. ولكن قبل ما ندوي على هادشي غندوي على أول حاجة، نرجع نكتب cellule وغنسيتي les deux types اللي هي procaryote و eucaryote. Déjà عطينا واحد la petite comparaison entre les deux، ولكن دابا غنسيتي واحد l'élément qui est très important concernant les cellules procaryotiques. Donc ملي كيبغيو يعني la séparation ou bien la formation de nouvelles cellules, qu'est-ce qu'on fait؟ يعني il faut un petit peu يعني réaliser واحد ال phénomène ديال la multiplication، يكون عندنا واحد un nombre très élevé. بالنسبه l'eucaryote, on utilise quoi؟ Les sortes de divisions que vous avez déjà vues au cours ديال deuxième année baccalauréat. بحالاش؟ بحال مثلا كنقولوا séparation par soit la mitose ou bien la méiose. هذه كتعطينا deux cellules filles vers la fin ayant le même support génétique que la cellule mère. هذه كتعطينا quatre cellules filles qui ne ressemblent même pas au caractère de la cellule mère. C'est clair؟ Donc هنا كيكون عندي واحد la conservation de l'information génétique، هنا كتكون عندي واحد la variation de l'information génétique. Donc هذا ce qui concerne les cellules eucaryotiques. Concernant les procaryotes, كتكون عندي واحد la séparation par quoi؟ Par la fission de division ou bien la scissiparité. La scissiparité. Je pense بحال هكا، هي هذيك scissiparité. Comment ça؟ كي بحال مثلا كيبان لينا واحد la cellule procaryote دايره بحالها، كتبان لينا كتقسم من الوسط، d'accord، وكتولي deux. هذه نقدروا نعتبروها بحال sorte de reproduction asexuée، بحالهم كلشي، d'accord. يعني وحده كتبدا تنقسم الى اخره الى اخره، يعني كتنقسم من الوسط كي بحال هذه، كدير la forme ديالها بحال هكا، ainsi de suite، كتبقى تالونجا تالونجا حتى كتعطينا جوج. C'est clair؟ Donc, اسيدي هادي ce qui concerne la séparation. Maintenant, on va parler des règnes. يعني les constituants، ماشي les constituants، بغيت ندوي على la subdivision ديالها، بحال كندير لهم la classification. بالنسبة les cellules procaryotiques, elle est subdivisée en deux. On va voir les types, les grands types ديال les cellules procaryotiques. عندنا سيدي الاولى كتسمى les archéobactéries، والثانيه كتسمى les eubactéries. C'est clair؟ Donc حنا نخليو les cellules eucaryotiques à part. من غنبغي ندوي عليها ou bien نبغي ندوي la subdivision ديالها، هادي elle est caractérisée par quoi؟ بحالنا حنا مثلا نقدروا نقولوا les animaux، les végétaux، كاين عاوتاني نقدروا نقولوا les champignons، on peut citer aussi les protozoaires، عندك عاوتاني les chromistes. Ainsi de suite. D'accord؟ حتى l'homme, il est inclus par les cellules animales. C'est clair؟ Donc, حنا درنا la subdivision globale. يعني هادو هما les types ديال les cellules اللي يقدروا يكونوا eucaryotiques، ولكن à condition يقدروا يكونوا unicellulaires ou pluricellulaires. بحال les animaux، les végétaux ديما كيكونوا pluricellulaires. Ça dépend، بالنسبه les végétaux الا كانوا microscopiques هذيك هضره اخرى. Les champignons، يقدروا نقولوا champignons microscopiques يقدروا يكونوا حتى هما des espèces uni ou bien pluricellulaires. Protozoaires unicellulaires، les chromistes sont sorte de champignons inférieurs اللي قدام شويه، نقدروا نعتبرهم بحال des espèces uni ولا pluricellulaires. Concernant هاد la partie اللي كندوي عليها، بالنسبه لهاد la subdivision هادي ساهله globale، ما عندناش فيها مشكل، ولكن هادي اللي عندنا فيها مشكل. علاش؟ هادي راه كتسوبديفيزي عاوتاني، بحال دابا هنايا عندي 3 catégories ديال les archéobactéries. Lorsque je dis archéobactéries, ça veut dire anciens bactéries. قدام، ou bien ما نقدروش نقولوا قدام، بغيت نقول لكم qui vivent dans des conditions qui semblent impossibles، يعني كيعيشوا في واحد الظروف اللي صعيبه بزاف بان اي espèce تحملها. C'est clair? Qui vivent dans des conditions qui semblent impossibles. اول type باش كنسميهم les archéobactéries, كنسميو des espèces. كاين عاوتاني عندك اول وحدين هما les archéobactéries halophiles. كاين عاوتاني عندنا thermoacidophiles وعندنا الاولانيه méthanophile. Lorsque vous entendez phile, ça veut dire qui aime, كيبغيو هذيك الحاجه كيبغيوها. تقدر انت غير هنايا بالفهامه ديالك تفهمها. عندك هنايا méthanophile, il aime quoi? Il aime le méthane. كيبغيو le méthane, عزيز عليهم. C'est clair? وكيستعملوا اش؟ كيستعملوا CO2 ou bien l'azote ou bien l'hydrate de soufre comme source d'énergie. Comme source d'énergie. Alors, thermoacidophile, عزيز عليهم أول حاجة la chaleur, يعني la température. وعزيز عليهم حتى l'acidité. كيتسطاو عليها. C'est clair? واش كيستعملوا هادي؟ كيستعملوا le soufre, حيت اي حاجه عندهم علاقه ب la chaleur غيستعملوا le soufre comme source d'énergie. هادي ما غندويوش على la source سميتو, ولكن ما كتسمع halo, ça veut dire ça provient du sel, يعني اي بلاصه فيها le sel, بحالاش؟ بحال les marais ou bien les étangs, يعني البركه, المستنقعات, شي ضايه ولا شي حاجه اللي concentrée en sel. هادوك des espèces كيعيشوا تماك. تصور معايا هاد les conditions اللي كنقول لك thermo, ça veut dire augmentation ديال la température مع l'acidité, وكيعيشوا في هذيك البلايص. بحال هاد les espèces كنسميهم les archéobactéries. C'est clair? Ça veut dire qu'ils vivent dans des conditions qui semblent un petit peu impossibles. هذا l'inverse ديالهم, هادو كيعيشوا في des zones نقدروا نعتبرهم plus ou moins عاديين, وغنعطيو la classification ديالهم. Donc بلاتي باش قبل ما ن entamer هادي غندوي لكم على هادي بعدا. قلنا les espèces eucaryotes, راه كاينين d'autres types من غير هادو, ولكن كيكون هادو هما les dominants. عندك les animaux, les végétaux باينين, les champignons, les protozoaires, ça veut dire بحال l'amibe, بحال paramecium, يعني هاد les espèces كيعيشوا ف l'eau, كيكونوا bactéries وحده, هما راه des bactéries ولكن كنعتبروهم eucaryotiques. علاش؟ حيت فيهم les constituants اللي كنقلبوا عليهم, يعني فيهم de vrais noyaux. Comme قلنا sorte de champignon inférieur, تقدر تكون uni ou bien pluricellulaire. Donc maintenant on va passer aux constituants ou bien la subdivision ديال les espèces eubactériennes. انا نمسح هنا concernant les eubactéries. هنا غنعطيكم واحد petite remarque concernant méthanophile. Parfois كنقولوا méthanogène. C'est clair? انا عطيتكم هاد phile باش تعقلوا غير على il aime, يعني كيبغي شي حاجه, يعني عنده واحد la pression, واحد l'attire envers هذيك la substance. Donc les eubactéries, il y en a حتى هي 3. الاولى كتسمى le mycoplasme, الثانيه كتسمى les cyanobactéries, parfois كنسميوهم اش؟ Les algues bleues, وهادوك كيكونوا plus anciens. وعندك les bactéries d'une façon générale. وهادشي كامل il est inclus dans la catégorie de quoi? ديال les procaryotes. D'accord? حيت غير les procaryotes اللي كيبان لنا فيها بزاف. Alors les eucaryotes راه ما فيهاش بزاف, فيهم غير هادوك اللي دوينا عليهم ودوينا على كيفاش كتوقع لهم la séparation. Mycoplasme نقدروا نعتبروها بحالاش؟ بحال des pathogènes, يعني des parasites زيت طفيليات. هاد les parasites, ils influencent اش؟ Ils influencent يعني اش؟ L'appareil génital ou respiratoire. D'accord? وهذه راه كت toucher les animaux و les végétaux بجوجهم. D'accord? بحال مثلا هنا غتقول لي مثلا هنا parasite toucher l'appareil respiratoire ou bien génital. Génital عندها علاقه ب la reproduction. من كنجي نقول لك مثلا كاين واحد espèce qui est inclus dans le mycoplasme, يعني فيها d'autres exemples بحال des types ديالها. بحالاش نقدروا نجبدوا spirophytes. هاد les spirophytes, une fois تسمع phyte عرفها عندها علاقه بلاش؟ ب les végétaux. هادو ce sont des espèces, يعني des parasites كيبداو ياكلوا la matière organique, كياكلوها يعني كيستغلوها. يعني نعطيك مثال, des feuilles غيبداو ياكلوهم, كيطفلوا عليهم. D'accord? هذيك هو la source d'alimentation ديالهم. Ainsi de suite, ولا bien des substances qui sont déjà morts. يعني غيديروا la décomposition، غيبداو يديروا لنا التحلل ديال شي حاجه déjà ميته كياكلوها، يعني ما عندهمش فرق. Cyanobactéries, ce sont des algues bleues. و les bactéries عاديين، نعطيكم exemple بحال Escherichia coli اللي غتبقاو تخدموا عليها من هنا لقدام. Escherichia coli, c'est une bactérie qui se trouve au niveau ديال l'estomac وكتعاوننا في la digestion, d'accord? ولكن هي ما كتعتبرش pathogène بالنسبه le corps ديالنا حيت كتعاوننا في la digestion. Donc هذا ce qui concerne la vision globale ديال les règnes ديال les procaryotes et les eucaryotes. Eucaryotes دوينا عليها قبيله، procaryotes ها هي la subdivision، حاولت نسامبليفيها au maximum، يعني شي حاجه simple خاصك غير تعقل عليها. دابا اش غيبقى لينا؟ La comparaison entre، يعني les points communs entre les cellules procaryotes et les eucaryotes. غنحاول نسامبليفيهم، انا نمسح هادشي. Concerne يعني la différence entre les deux، عندك اسيدي ال procaryotes et les eucaryotes، الحوايج اللي عندهم en commun، شي حاجه en commun، يعني les éléments en commun اللي مشاركين فيها بجوج، اشنا هي؟ اول حاجه هو l'ADN، بجوجهم عندهم l'ADN. ثاني حاجه عندهم واحد la membrane plasmique ou bien cytoplasmique. عندهم واحد الحاجه اخرى كتسمى les ribosomes، حيت ضروري يصايبوا leurs propres protéines. Les ribosomes عنده واحد le rôle في la synthèse ديال les protéines. قلنا عندهم l'ADN، عندهم la membrane cytoplasmique، عندهم ال ribosome et finalement عندهم واحد la structure كتسمى le cytosol، هو هذوك le liquide وباني هذوك les organites, sachant ان les procaryotes ما عندهمش des organites، ولكن المهم عندهم هذاك l'hyaloplasme، هذاك le vide ou bien le liquide visqueux اللي كيكونوا فيه هاد les sortes de constituants. صافي، donc هذا ce qui concerne la partie ديال les procaryotes et les eucaryotes. Maintenant خاصنا نديرو واحد l'aperçu global على les cellules procaryotiques و l'aperçu global على les cellules eucaryotiques، وهذا هو le cours ديال la biocell، باش نعرفوا l'aspect ديال كل organite cellulaire اللي كاينين في هاد les types de structures cellulaires. C'est clair? Donc هادشي اللي كاين. من بعد خاصنا ندويو على les formes ديال les molécules, macro, micro molécules، باش نعرفوا la différence، وندويو شويه على la génétique قبل ما نكملوا la suite. Merci pour votre attention و à la prochaine.